Bisalgoro thungrungni kesha kerengbai ganagini police tongphano amsani lukuro thungrungni nasle mawo choprok jagai tongbai kha naimathang choprok janai rokno mungsa phachi dikhano katri manliya Bisalgoro bokhaksini Durganagar amsayo Hasan Hussein Kamiwo lai thangnai 4 sal mariwo choprok jamani koktuma kase phekya nok huk mani khane subai sukurup jagbai kha nukungo tongnai bororongno bo butok khlaijaka Ashani yagulobo amhai pati murok tabugo thagyako pati mani salchini yagulo Bisalgoro thanawo kaisa kok silsawai seiblai ruikha choprok janai nukuni bororok tabo mokol kaichom jangnai hingke Bisalgoro thanani ketal usi Rana Chattopadhyay choprok janai obahai nukhung rongno töyei bujak jorotei kubuya pri nahariman